La luno cae la cascado. Autoro noni. Niciui iris alla village festo. Pacio accetis amusain oculvitroin por cintu. Panio accetis por mi bluan cascadon. La bebo ricevis sucheraron. Survoie alla heimo ecestis fortega vento. Gi forblovis mian cascadon. Mia cascado estis captita sur brancio de maliuna figarbo. Mi multe ploris, cae mine mangis mian vespermangion. Poste ciam noctigis, la luno aperis. Gi rigardis mian cascadon sur la maliuna figarbo. Gi provis surmeti mian cascadon. La luno gioie ridetis. Ancau mi devis rideti. Pos la lerneio la venontan tagon, mia patrino donis al mi brilan novan rugian cascadon. La luno sendis gin, si diris. Et iu nocto, cae la luno cae mi surhavis niain cascadoin, cae ni ridetis. Ni estis felicai. Ciu vi pensas che la suno besonas chapelon?